Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Benedicto Santos and family. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Ray de la Cruz, Carlos Manaloto, Pilipinas Osial, Imelda Manaloto, Norma Kiambao, Teresa Gutierrez, Estanislao Ginto, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Cecilia, Carmelita, Jesus, Roberto, Lolita, Rex, Jenaline Prial, Seferino, Raul Ryan, Faustina, Redentor, Julio, Eda, Vicente, Aurora, Delia, Elizabeth, Herminia, Honorato, Hilaria, Franklin, Severina, Renato, Maria Teresa, Crescencio, Alfredo Portides, at ding maldang kaladua king purgatorio. Timburi ning kaladua da ri Francisca at Agaton. Ding adua o ding atlu, karing busal da atyu ku, potang mititipun la king lagyu ku. Ginu, malambat mi nang paninap, Ginu, malambat mi nang pigagap, ing maging metung kami king lugud mu, ing maging metung kaming kayabe mu. Potang mititipun la, ding adua o ding atlu, karing busal da atyu ku, potang mititipun la king lagyu ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Bang kanita, bebe tang matampang ganap kareting banal a misteryo, sisian tala pa ngan ding kasalanan tamu, at anyaran pa ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ika ing pepanuan kang Jacob, at minye kaya, at karing panipi na, king gabun a pigkera na. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing pepakayap king babaing tinagkil king laylayan ning imalan mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing pepasubling mie king anak nang Jairo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu tinggap ne ing kasakitan a kekami mangaintulid, ban aturu na kekami ing kayapan ning kapibabatan king makataung kapanamdaman. Pakiramdaman mu ring panalangin a daraun mi para karing kapatad ming masakit, ding sablang daralan kaplas a katawan, kapansanan o sakit, atalastas da sana ing mepili lang maging banal, at abalu ing makaugne la kang Kristo king kayang pamaylasa para king kaligtasan ning yatu. Ya a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Meko ya Beerseba i Jacob, at migbanda ya Haran. Miras ya king metung a lugal a inisip na karin ne ilabas ing bengi uling limbug ne ing aldo. Binuat ne ing metung a batu karin, at gewa neng ulunan, at saka ya migkera ban matudtud. Meninap ya, ikit ne king paninap na ing metung a eran. Makatuklu ya iti king gabun, at mamabut ya banua. Ding angel ning Dios, tipamanik la karin. Atyu ing Ginu makatalakad siping na, ngana, Aku ing Ginu, ing Dios ning pipunpunan mung i Abraham, ing Dios nang Isaac. Ibie ke keka ing gabun a pagkeran mu, at pati na karing kekang palipi. Maging kasindakal da la ning alikabuk ning yatu ring palipi mu, at kalatanan de ing albugan, ing aslagan, ing paroba, at ing mauli. Ding sablang bansa keti king yatu, atagpuan da ing kanwanan keka at karing palipi mu. Tandanan mung kayabe mu ku, pamingwa ra ka nukarin ka man munta, at ibalik da ka king gabun a iti. E ra ka lakwan angga king atuparan ku ing pengaku ku keka. Nganang Jacob kagising na, Wa, ing Ginu atyu keni, agyamang e ku balu iti. Tibla ne ning takut, ngana, Makapangilabut ya ing lugal a iti. Keti ya pin makatuknang ing Dios, atyu keti ing pasbul na ning banua. Maranun yang mibangun i Jacob, binuat ne ing batung inulunan na, gewa neng batung palatandanan, at saka ne tigtugan laru. Inaus neng Bethel ing lugal a ita a mangabaldugan bale ning Dios. Kanitang minuna ing lugal a ita, ausan deng Luz. Kaybat na nita, mengaku ya i Jacob, ngana, Nung manatili yang kayabe ku ing Dios, at iligtas na ku king panganib kaniting kanakung pamaglakbe, at dinan na kung sapat a pamangan at imalan, nung makapagbalik kung e ninanu balang king pibale-bale ning tatang ku, ing Ginu yang maging Dios ku. Iting batung telakad ku, anting palatandanan ya, maging bale ning Dios. Amanu ning Ginu. Keka, O Dios ku, karin ku manalig. Ing ninumang lalapit king kakatas-katasan a Dios, at manatili king lilung ning keyang kayupayan, malyari nang sabian, Ika ing kakung santungan at kambilan, ika ing kanakung Dios, a kakung panaligan. Iligtas na ka king sablang panganib at karing makamate salut. Karing keyang pakpak, lukuban na ka. Ingat na keka, ibie na. Ngana ning Dios, iligtas ku la retang malugud kanaku, at ipaglualu detang tatanggap anting Ginu ra. Potang maus la kanaku, kaku lang pakibatan, kaku lang patnubayan king karelang kaligaligan. Pagkaluban mu kung bie, O Ginu, ban ding utus mu kaku lang atuparan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Samantalang magsalita i Jesus, ing metung a pamuntuk ding Judio linapit ya kaya. Siniklaud ya king arapan na at ngana, "Ing anak kung babai, kamate-mate na pa mu. Dapot tukian mu ku at itumpak ing gamat mu kaya at mie ya." Tinalakad ya i Jesus at tinuki ya kaya. Tinuki la naman ding alagad na. Tinuki ya king kagulutan nang Jesus ing metung a babaing atin nang 12 banuang daraya. Tigkil ne laylayan ing kayang imalan, ngana king lub na, "Agyang atagkil ke mu imalan ku, mayap na ku." Melikid i Jesus kagulutan at ikit ne ing babai at ngana, "Siknangan mu ing lub mu, anak ku. Ing kapaniwalan mu ing pepakayap keka." Kanita mu rin ing babai kinayap ya. Inyang miras i Jesus king bale ning pamuntuk, disnan na la ring manigtigan plauta at ding dakal a taung malingongo. Sinabi na karela, "Lumual kayu ngan pu, o lumual kayu pa mu, e mete ing anak, matudtud ya mu." Kelian ya mu ring disnan na. Inyang linwal na la ring tau, linub i Jesus at telanan ne gamat ing anak a babai, at ing anak mibangun ya. Mikalat iting mepalyari king mabilug a lugal a ita. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Obat pu kaya ating masungit, ne? Mapali buntuk. Nanu kaya ing milyari at malalyari karela, potang balang aldo ning migising la, masungit na la mu, pang mapali buntuk. Atin ku pung matuang akilala, yang mag-garden kanita king parokya. Maranun pa mu, daramdaman ku ning managkas. Ne, at e ku manatagin agyang tanaman no ning parokya. Iyang kasing mamahala kareng tanaman. Ne, sungit ya. At yang kapate, ketang parokya mu naman. Ne, keta misan nakaistorya ke. At abalu king bie na. Ne, siyempre, mete ne ing asawa na, lalaki ya pu ini, lalaki ya. Kaybat atin agad mekiasawang anak, kabang maka-abroad ya, meka-abroad ya ining lalaki. Kaybat reng apu na, sinese na la, lalu na itang metung, paboritu na yata. Sinusustentuan ne king pamag-aral, me-drugs ya. At ining makanyan a experience na, balamu megpakamua keng bie na. Balamu disappointed ya ining tau. Nya, balamu ining bibitbitan na, ining makanyan a mengapalyari kaya. E na agyung a-process, e na agyung apinu keng bie na. Anya, o ita, palagi masungit, ne. At siguru pu, ne, potang kapalyarian tamu, kamaten tamu, mabigu tamu, o kaya itang ma-disappoint tamu keng metung a paninapan, a pangarapan, neng kai ing maging bunga na maging masungit tamu, maging bitter tamu. Ne. Anya, ini pung kekatang ebanghelyu ngeni, buri ku la rening aduang linapit king Apung Ginu. Itang metung a opisyalis, kamate-mate na pa ning anak nang dalaginding. At ita naman metung, labi neng adua kayagasan daya. Dening adua, pwede lang maging bitter king bie da. Dening adua, pwede lang maging masungit, mapali buntuk, uling king milyari king bie da. Itang ining opisyalis, kayanak-anakan na pa ning anak na, kepalyarian ya, mete ya. At ining metung, labi ne rugung aduang pibabatan ning mayagasan ya daya. Anya, pwedeng masungit la reni, mapali la buntuk. Uling king milyari karela at malalyari karela. Pero makanyan man, o ini, lepitan de ing Apung Ginu. Parehu lang linapit king Apung Ginu, at mipala la, mipanwanan la. Siyempre, sinubli yang mebie itang babai, itang anak. Samantalang ining kayagasan da ya, meulu ya rin at last. So, kekatamu pu siguru nung kematen tamu, e na naman biayan ding Apung Ginu reng mete tamu. Pero pwede tayung lapitan. Mekad, masakit tamu. Mekad, e tamu man maulu. Pero king pamaglapit tamu kaya, maniwala ku, paslag ning ganaka na at kayapan na. At masakit man ing pigdalanan tamu at pagdalanan tamu, ita pin gospel ta napun, ne, king pamaglapit ta king Apung Ginu, turu na katamung makananung pusanan, bang maging mayan iting kekatang bibitbitan ampong pagdalanan. Amen. Ngeni pu kekata lang yatad king Apung Ginu, sabla tamung kayadwanan, itamung mismung kanya-kanya pagdalanan king bie, kanya-kanyang problema, kanya-kanyang kasakitan, kanya-kanyang kaplas. Apu't ing Ginu atyu palagi, bang ipaslag ne ing ganaka na, at ing lupa na kekatamu ngan a mangailangan kaya. Ilapit ta la ring kayadwanan tamu, nga tang makibat, Ginu, dinan mu ke sanang bie alang angga. Ginu, dinan mu ke sanang bie alang angga. Para king banal a Iglesia ning Dios a atyu pa keti king yatu, sumulung ya sa king sikanan kambe ning bie a pigtanggupe ning Ginu para keya, kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang talasalpantaya a meyangu na bie, makapakirake la sana king ligayang simbut nang Kristo para karela, king pamibangun nang ibat king kamatayan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang mabie bininyagan, ing kamatayan a daralan na ning pamikasala, masambut sana kapamilatan ning karelang kasalpantayanan, apakit da sa king yatu ing milipat no king bie ibat king kamatayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu ke sanang bie alang angga. Para kekata ngan makatipun keti, kapamilatan ning pamikarake ta king tinape ning bie, king lubus a pansin, tanggapan ta la sana ring mumuna nang bunga ning bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu ke sanang bie alang angga. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, kekeng Ibpa, papanatilian na ke sana ning kekang pakalulu king dalan papunta king kaligtasan. Ing lugud mu misan aldo tipunan na ke ngan sana, kambe ring pakamalan ming meyangu na bie, king ligaya ning alang anggang bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, tanggapan mu, ain mi king anak mu, menibat king bunga na, ing kekaming pipawasa, anting pasalamat mi king lugud at kayapan mu, tanggapan mu, O Ginu. E sapat ining yampang mi, kumpara king sablang bage binye mu kekami, mipnu kababan da Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing lugud mu patnubayan na kami king balang pinandit ning bie mi. Tanggapan mu sa ring panalangin at ain a daraun mi para karing masakit ming kapatad. Ibalik mu sana ing karelang kalusugan at alilan mung tula ing kapigaganakan mi karela. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan ming panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Padre Jeffrey, kambe di Carmelita, Cecilia, Eda, at Robert. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, umayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing saup mu king makataung kaynan, papakit na karing masakit ming kapatad ing upaya ning kekang malugud a pamaningat. King kekang ganaka, pakayapan mu sana at ibalik king kekang iglesia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta na ngan luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras kekayu ngan pu. Ginu, dakal a salamat karing amanung mabie-bie, mabiasa kesang beti da ke karing balang taung mabibie, maging dalan ke sa ning kapayapan, balen mu pakayapan. Ingatan mu ke ngan at pasiklaman, at ing dapat mu yang gawan. Ginu, dakal a salamat karing amanung mabie-bie, mabiasa kesang beti da ke karing balang taung mabibie, mabiasa kesang beti da ke karing balang taung mabibie.